Helo bawb, fe enw i yw Jess, a dwi'n gweithio i DofE cyfedyn. Mae'r fideo yma'n trafod popeth am DofE cyfedyn, neu DofE, a sut gallwch chi gymryd rhan. DofE yw gwobr mwyaf blaenllaw y byd sy'n dathlu cyflawniad pobl ifanc. Mae'n ymwneud â hefio'ch hun, cael hwyl, a datblygu pethau fel gweithio mewn tîm, hydef a datrys problemau. Fydd yn eich helpu i sefyll allan yn eich addysg a'ch gyrfa yn y dyfodol. Mae DofE yn agored i bawb, beth bynnag fw'ch man cychwyn, rwy'n addo bod yna antif yn aros amdanoch. Mae'r DofE eisoes wedi helpu miliynau o bobl ifanc i ddisgleifio. Eich tro chi yw hi nawr. Gadewch i ni glywed mwy gan rywun sydd wedi gwneud ei DofE. Hey, I'm Elle, and you lot sat there are basically me a couple of years ago. I've just finished my goals, but when I first started my bronze, I had no idea what to expect. Back then, I didn't know how it all worked, but I reckon I could do a good job of telling you now. So here goes. So for your bronze award, you have to choose an activity for each of the 4 sections. Physical, skills, volunteering, and then your expedition. You might already be doing an activity that counts, or you can choose to try something new. For my physical, I chose to improve my rowing, but you can choose from a whole load of other activities like these guys. I played rugby. We played badminton. I played football. Anyway, then you get to volunteer. There's so many ways you can make a difference here, and you'll get to meet some incredible people. And then for my skill, I joined my school's debating club. You can pretty much do any skill you want, if your leader approves. My mates ended up doing all sorts, like Acting. Learning Latin. Singing. and you get to do a really fun 2-day expedition, exploring some amazing scenery like this. Fel mae Elle yn dweud, i gyflawni'ch gwobr Efydd, bydd angen i chi gwblhau 4 adran, gwirfoddoli, corfforol, sgiliau a gallaeth, ond chi sy'n penderfynu sut a pryd rydych chi'n ei gwneud. Un o'r pethau gorau am wneud eich DofE yw eich bod chi'n creu eich rhaglen unigryw eich hun, trwy ddewis pa weithgareddau rydych chi am ei gwneud. Mae'r rhan fwyaf o weithgareddau yn cyfri tuag at eich DofE, ac mae yna lawer o bethau y gallwch chi gwneud o'ch cartref. Efallai bod chi eisoes yn gwneud gweithgareddau a fyddai'n cyfri tuag at eich adrannau. Neu fe allech chi ddefnyddio'ch DofE fel cyfle i roi cynnig ar rhywbeth newydd. Ar gyfer gwirfoddoli, corfforol a sgiliau, dewiswch un adran i'w gwneud am 6 mis, a fyddwch chi'n gwneud y 2 adran arall am 3 mis. Chi sy'n dewis pa adran i'w gwneud am hirach. Beth am ddewis yr un fyddwch chi'n meddwl y byddwch yn ei fwynhau mwyaf. Bydd angen i chi wneud y gweithgareddau rydych wedi ei dewis am 1 awr bob wythnos. Cofiwch, gallwch ddechrau'r 2 adran ar yr un pryd os ydych chi eisiau. Ar gyfer pob un o'ch adrannau, byddwch chi'n gosod nodau ar gyfer yr hyn rydych chi am ei gyflawni, a byddwch chi'n gofyn i rywun fod yn asesor i chi. Byddwch chi'n dangos tystiolaeth o'ch cynnydd iddyn nhw, ac yn gofyn iddyn nhw ysgrifennu adroddiad ar y diwedd. Gadewch i ni edrych ar bob adran yn fwy manwl. Yr adran gwirfoddoli yw eich cyfle chi i wneud gwahaniaeth. Efallai bod gennych ddiddordeb yn anifeiliaid, neu fynd i'r afael a newid hinsawdd, neu efallai bod chi eisiau codi arian at achos sy'n golygu llawer i chi, o hyfforddi tîm pêl-droed lleol, i gasglu rhoddion ar gyfer banc bwyd, neu ddechrau ymgyrch. Ar gyfer eich adran gwirfoddoli, byddwch yn rhoi o'ch amser i helpu eraill a newid pethau ar gwell. Mae gwirfoddoli yn rhoi llawer o foddhad, yn gwella eich hyder a'ch annibyniaeth, a gall rhoi cyfle i chi brofi byd gwaith hefyd. Gallwch ddewis o lawer o wahanol weithgareddau ar gyfer eich adran gwirfoddoli, gan gynnwys llawer a gallwch chi gwneud o bell neu o'ch cartref. Mae gwirfoddoli o bell yn rhoi cymaint o foddhad a gwirfoddoli yn bersonol. Er enghraifft, fe allech chi dreulio'ch amser yn codi ymwybyddiaeth am achos penodol, neu'n codi arian i elusen. Fe allech chi ffonio'ch cymydog oedrannus am sgwrs unwaith yr wythnos. Neu fe allech chi gyfrannu at brosiectau ymchwil sy'n cael eu pweru gan bobl, fel cyfri pengwiniad ar gamerau mewn rhanbarthau anghysbell. Ymlaen nawr i'r adran gorfforol. Mae'r adran hon yn ymwneud â gwella ffitrwydd a iechyd. Fe allech chi roi cynnig ar rhywbeth hollol wahanol, neu ganolbwyntio ar rhywbeth rydych chi eisoes yn ei wneud, cyn belled ei fod yn gwella'ch iechyd a'ch ffitrwydd ac yn gwneud i chi symud, o yoga i fynd i'r gampfa,
Sglefyfyddio I dennus cadarolwyn. Gall bron unrhyw weithgaredd dawns, chwefeion neu ffitrwydd gyfri. A gall gwneud mwy o weithgaredd corfforol rhoi hwb I chi iechyd meddwl hefyd. Eto, mae yna nifer o weithgareddau gwahanol I ddewis o'r plith yn yr adran hon, gan gynnwys llawer y gallwch chi gwneud yn y cartref. Os ydych chi'n gwneud gweithgaredd gartref, gallwch ddefnyddio api a ffitrwydd I ddilyn eich cynnydd a'i defnyddio fel tystiolaeth ar gyfer eich adran. Gallwch ymuno â thîm, mynd I ddosbarth, neu wneud ymarfer corff ar eich pen eich hun. Eich dewis chi yw hi. Mae'r adran sgiliau yn ymwneud â gwella sgiliau mewn rhywbeth y mae gennych ddiddordeb gwirioneddol ynddo, gan roi hyder a'r gallu I chi ei ddefnyddio nawr ac yn ddiweddarach mewn bywyd. Gallwch ddarganfod rhywbeth newydd neu gwella eich sgiliau mewn rhywbeth rydych eisoes yn ei wneud. Os oes gennych ddiddordeb mewn maes penodol, gallai hwn fod yn gyfle perffaith I gymryd rhan. Enghraifft, os ydych chi'n teimlo'n angerddol yn ffotograffiaeth, fe allech chi ei wneud fel eich sgil ac yna ddangos o'r hyn rydych chi wedi dysgu mewn ceisiadau neu gyfweliadau yn y dyfodol. Bydd dysgu sgil newydd yn gwella eich hyder ac yn dangos eich bod yn ymroddedig, brwdfrydig ac yn gallu derbyn her. Mae yna ystod eang o weithgareddau I ddewis o'i plith ar gyfer yr adran sgiliau, o goginio I ddysgu iaith neu offeryn, felly defnyddiwch eich dychymyg. Mae llawer o sgiliau ar gael trwy gyrsiau ar-lein ac yn rhad ac yn ddim. Ar gyfer yr adran alltaith, byddwch yn treulio 2 ddiwrnod ac 1 noson o ddicartre. Fel rhan o dîm bach o rhwng 4 a 7 o bobl, byddwch chi'n cynllunio'ch nod a'ch llwybr ac yn gwneud rhywfaint o hyfforddiant sicrhau eich bod chi'n barod ac yn gwybod beth rydych yn ei wneud. Mae llawer o allteithiau ar droed, ond does dim rhaid iddyn nhw fod. Gallaf gwneud allteithiau ar feic, canŵ, caiac, cadarolwyn, cwch hwylio neu hyd yn oed ar gefn ceffyl. Bydd eich alltaith yn gwella eich sgiliau gwetnwch, cyfathrebu, gwaith tîm ac arweinyddiaeth. Ond yn bwysicaf oll, bydd yn hwyl. Byddwch yn dychwelyd adref gyda bag llawn o ddillad i'w golchi, a phrofiad y byddwch yn ei gofio am byth. Ni fydd o'r gyfrwng Covid-19 yn eich rhwystro rhag cael profiad DofE llawn. A dweud y gwir, gall y DofE eich helpu I ymgenefuno ar normal newydd, ehangu eich cyfwelion, a rhoi sgiliau a phrofiadau I chi a llagor drysau yn y dyfodol. Bydd yn eich helpu I ddatblygu gwetnwch a chefnogi eich lles meddyliol a chorfforol. Rydych chi'n cael dewis eich gweithgareddau eich hun, felly gallwch chi dewis rhai sy'n hawdd ei gwneud yn ddiogel wrth gadw pellter cymdeithasol, neu rhai y gallwch chi gwneud gartref. Mae yna lwyth o opsiynau I ddewis ohonynt, a bydd gwneud gweithgareddau o bell neu o gartref yn rhoi fi'n buddion I chi. Mae yna ffyrdd hyblyg I gynnal allteithiau hefyd, felly, pan mae'n ddiogel I wneud hynny, a phan mae canllawiau'r llywodraeth yn caniatáu, gallwch wneud eich alltaith, gyda'r holl fuddion ac atgofion y byddwch yn ei cael ar unrhyw adeg arall. A bydd unrhyw un sy'n dechrau raglen DofE y flwyddyn academaidd hon ac sy'n mynd ymlaen I gwblhau ei adrannau gwirfoddoli, corfforol a sgiliau yn cael tystysgrif cyflawniad DofE. Bydd y tystysgrif yn cydnabod eich ymdrechion a'ch cyflawniadau anhygoel, hyd yn oed os yw cadw pellter cymdeithasol, amgylchiadau personol neu heriau eraill, yn golygu nad yw'n bosib I chi wneud alltaith eto. Gallwch ddefnyddio'ch tystysgrif cyflawniad I ddangos eich bod yn ymroddedig, gan eich bod yn dyfal barhau gyda'ch gweithgareddau yn ystod amser anodd. Pan byddwch yn cofrestru I wneud eich DofE, byddwch yn cael cyfri ar ein system ar-lein DofE. Ar eich cyfri ar-lein, gallwch greu eich rhaglen DofE eich hun, lan lwyth o tystiolaeth o'r gweithgareddau rydych wedi bod yn ei gwneud a chyfnodi'ch cynnydd. Bydd adroddiadau eich asesor yn cael eu hychwanegu i'ch cyfri I ddangos eich bod chi wedi cwblhau eich adrannau. Gallwch ddefnyddio DofE ar gyfrifiadur neu luniadur, neu ar eich ffôn trwy ddefnyddio'r app DofE. Pam gwneud eich DofE? Mae yna lwyth o resymau I gymryd rhan, gan gynnwys cymryd yr amser I fuddsoddi yn eich iechyd corfforol a meddyliol eich hun, yn ogystal â datblygu sgiliau trosglwyddadwy y bydd cyflogwyr y dyfodol eisiau ei gweld, fel hyder a gwetnwch. Byddwch hefyd yn gwneud ffrindiau newydd ac yn cael llawer o hwyl. Beth sy'n digwydd nesaf? Meddyliwch am y gwahanol weithgareddau y hoffech chi gwneud ar gyfer y gwahanol adrannau. Os oes gennych ddiddordeb mewn dechrau eich DofE, siaradwch eich rheolwr neu arweinydd DofE am sut I gofrestru. Dyma'ch cyfle. Ewch amdani. Diolch am wrando, a phob lwc I chi gyda'ch DofE.